Ирон театры та Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ сидзӕр, ӕххуысхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕн равдыста цымыдисаг спектакль. Сывӕллӕттӕ ӕрбамбырд сты нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ сын ракодта нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Хубайты Барис. Сабитӕ Митын Дадаимӕ заз бӕласы цур кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй кӕстӕртӕн балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕйы фыстӕджытӕ. Мадзал аразынц ӕрвылаз фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрады хъӕппӕрисӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Алы аз нӕ министрад бацӕттӕ кӕны ӕххуыс ног азмӕ уыцы бинонтӕн, кӕцытӕ ӕххуысхъуаг сты, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, рынчын сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, сывӕллӕтты хӕдзӕртты чи цӕры, уыцы сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кӕнӕм ног азы лӕвӕрттӕ. нӕ республикӕйы сӕрдары номӕй ӕмӕ театрты, мӕнӕ ирон театры, музыкалон театры уыцы рӕсугъддзинӕдтӕ сын фенын кӕнӕм.